Пай-пай өмір өтесің ау бір күні, тыясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір өтесің ау бір күні, болмағандай, жүрмегендей сенде біз, кетеміз ау, әй кетеміз, пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір дейтін ұлы бекет жолдағы, қаның кеуіп қаталаған кезіңде, сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күн де, мына аспан да даланау, бәрі бізден, бәрі бізден қаладау, өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау.